Ini mesin cuci 2 tabung, airnya mampet nggak keluar. Problemnya ada di sini nih masalahnya. Ini dia nih, masalahnya ada di sini. Kita buka aja ini. Oh tuh, alir langsung, banyak kotorannya. Banyak kotorannya. Langsung keluar. Oke. Cuman itu aja masalahnya. Nanti kalau airnya udah surut baru pasang lagi, bersihin ini. Tuh airnya udah mulai surut.